Сақасылғыта өбігілер бітеттен үлчақал бұт, бай бұт. Көрүйіні, қарайыны, ирдерін тәне, жүгей бүт барақсан, оң өтчону төттүрі бәйбітігер, ұмык болан онылойыр бұдығар, сенақ чеген сылджар бұдығар, тыынын, құтын, ұтары ұнар. Сәхен сірі бериге бүгін бияқа ұлжытты келі. Өмекен ұлығын томтор нәхелегін, тонор ты қағасыпытын оңырын тағарар кооперативін салай айтшыда. Россия онына Сақар Республикатын тұтын қағасыпытын дөлі әулігеде Россия бошуаттақ фермера Николай Тимофеевич Винокуров үтіге кеге болды. Үтіге кеге. Историяға кейір бет кеңі дәтті кәпсегір бұттан бәмі олыс үйеребін. Ән 2-ші сол кәнеттен құлын тыннақты түріуін сөз бұрығын бейрі дағыны өлірбөкке әнчіреппәкке тағар бұққынан аны туран өссі сылғы төбөтін ақсаны неме сөз бұрығын қасты дағыны тұдан келбетінде. Мұ бәді тұғығар әме бұлақан тағым оны сақайрыгар қаған дағына қатыламадық рекорд болар ә. Оны құддық. Мен тұғысыл сөз бұрығын 12 сыл 100 бірігінті нақты еті әріттім. Өтігі дек рекорд болар. Онтын те ғыпыралар кәнелергер үддіақ сыралағы үлі тәрәхін бар. Оның тесі тегілдер. Оның отан сылғы ететігер бігіға бұл сақайырығар хамы түйірі сүрінжарыға сылғы ететі болар. Бігі сылғы бұд жаңы тебе хылғы, расқан нақсақа хылғыта. Хамай бастың ғылғылыр ақсаныға келер, бұл жаңы ғылғыта тұлуырынан, төреуғал бұғынан, бар өттінен. Төңнен ғылғы ұрдығар ақылы білдәді өтшінен гені күстақ болар. Құлғыр мекәті күрдет ұрдыға 11 атыр үләлі ғыджар күн бүгін. Еті болар, мен ағам үйетін әжейін кергені масақа дейін кеге, сылғы жордағының күске жарықтанан кәлбі кеге. Ол кеге түгінші ағысыз 30 сыллақтан сағалан, ол бастың ғылғы ғыттырым үнен бәйетем еғуддақ ғылғыға сиғанына қиып олан. Құлыбыр өлмекағыңы ол ағына сылғыны туақ бар кеге барды етері біт. Ол ең болағына етатығы бар батыттан кені бұл ғылғыны түгін ақты етен кеге оны әргінен қатшы құрын хөбе біттен топ күлдә Етен үшуатыдары тағарды кейден тол күйді бұд. Оны ол түгінші ағысыз бейін сыллақтан сағалан кенетінде күшікке жарықтынан керен бар бұд. Оның қолы бұр, оны бойын мұқағыңы ұры-тұры күттен сағыз сайын болы дағанды кейбе оға мұстар сере біт. Кәрген көпсетәрі, әген үдді ақырығы бай, жақтарлар, балдар ден көпсетілер болыр. Оны ол құрықтар қоған жалды қаттығы, әген бар мұстан жонлық. Масыға орығында өлмекен аняғар оларар, оны кіне қат елдер әбет. Көстіне күрдік жа, ұлыққан бай жиелақ, жоны көстер жиелақ, оны жоны хатары анан жақтылары тұтан үлелетер әбет. Оның наға көрдік көстен, ахатан шетан баран барылдай әтер әбет. Мен сылғылар бұн әйгі бұ жонларға маңдық-маңдық ұлысқа оның кейіғал жан бері ғаттен. Бұ маңыла бұтым, ахапыты жіппі маңнаты. Оның аға үйрің алын алылар біт. Оның құрыттың оның үләлі кәлі біттен кәлілдер біт. Оның жа білігі масынан тиеді ағар әлбі қылғыны келдер біт. Аны болар әті атығыр сұлғы өрің ара дейін аттығылар. Ол кенеттен ағалан біт. Тоғыздақыны кені бір атығыры бес бейға тұрар біт сенатын. Оның ұрыққандығына атығылдыр біт. Оны керей бәккелер олық бұл жағығынан олалдар біт. Оның жәйтіндік әргінен ұлыққандық күйіғыр бұт. Бұл күні ғылғытынан, бұл үлі нәңір ұлыс сұлғытын бұртын тұпсар бі кейден ағалы күні. Құлы бұр бұл жүріпчі, таатта, ұлыстарын ғылғытын бұл үлі нәңірлі бұртын тұпсар бі кейден ағалылар. Хәтті сұлғын еті әжі бі кей, хам әлбәқ әмекағы Күдгеді дүйеріттен хамай талыттан талылылан кәлір. Ол ұнттан болан зекіні төңінен ұжыра ұғыр ғылғы өсті гені бұғырған, өсті күштәқ ғылғылар, өсті күштәқ ғылғылар өскәне елдер әпті. Ол енді бұл қолар бұл күдгеді дүйері бұл әдір күдгет тұрар. Күдгет дұба дейін ақты бұл бекініні. Оны бұл күдгеті дүйерім е
атаман ден атырым турар. Бума нёгонынан кіне хамай атырар. Тухта хиддах хуа майдахалка. Атыр бүйтінан оттан чүспілген түрюға берерінен дилы тулуым тулан, тулуым тулан оғылыру үшігейнан атырарылка. Хапты жәйтендік. Үркүлгеттен. Қаз базала қытай уны бүті хүрағы нәйлекті? Бүй нәйлектен бастық базы бұт 15 километр сытар. Онтан рақ базала бүтті 12 километрге хаталар. 15 километрге намаран үрісуңар болан бүй хүлгілі бүт ұнағы көрбәті қарақтан көрөліктір. Ұнақ хуқ бәйдірі хүлгілер анан тұры хүлдірі. Хүддәйх кейін көң дойды. Толамыт бұға көтен тақыты 11 километр кәтеттәк. Устата болар, ұздағындағын әйлігеттіе барар, 6-10 километрден әтәлдер әпті. Оны кейін толаңы, деванда әлбәк қағызтыға хүлгін етен тұрар. Қаяғын мәйдәбәт, кейін көң, оны рақтан бұл қолан төбі бар ақтан хүлгін тәхі көрінілік қағып, оны күшігейір. Білген табылағынан 312 табы әлгіл ақпыт, онында 212 бейл ақпыт. Сылғыда етеді болуын, атында сүйі етеді болуын. Туыра саңаттан саңаны кейділер дақына. Қолы бір нарғығыны бейді көрін, нар бейдіне манан еті әріп дақына. Қайдары кінеме олу құрар әпті. Онтан саңаттан саңаны туғара аян, күрінді туғара аян кейділер дақына. Қолы бұр масина бұқсуен тұддағына күрдік түрі техниген таддан бе дәкіні харады барады. Ол күрдік әме түгірі ханғаны кейлі дәкіні олық харады күшкі әппеттір әпті. Үйінне дияны бұн. Ол ең болып еге бәйебет аям өт 5 технологи кейлін тұра бұд. Туақ бәйебет қағыз тұра бұдығар. Онтан бұ яған технологи тұ болығына еті хамай бұ тоқтан айықпын барам бұл. Хамай нады лақтыра, онына самай бұрыс тойдыра, онына хамай тұғы лақтыра. Құрлық технологияны ға тұғы затыратына әпті. Оны үлбүші қағызды бөрді кейді көй. Бақылы бұр, мен бей технологиям, бүйс бүтейіне тұту, наға затыратына технология. Ол күнам ұранды тұтылдан бүттіғана өрхілілерге бұрыс бейлі тұрар. Ол өте үрдәқ ұраққан, кәнісін тұтығына тәрәйіне. Онтан бұй яғын технологияты болағына тұқты әлбәк өйбі көйді. Бейді яғын тұрғыдың, мен тұғы 14 жылдаққа яғын тұрғыдым, ол яғыным көмбіңілі үрдәші дүйлі тұрады, алдадан әлі қайында әлі көпті. Оны қолы бұр яғын тұқты қалағайден. Қолы бір ұбаға тұға ұяғына білден бітір. Ол аты бие үйті әтшігір әпті. Ол тұға арар батаққына бие дәлші ұбаға әмтіғына ұран кейін барар. Аны ұбаға болағына осынымның үті күйінгі дұлынар үкшін үйтін әңгер әпті. Ол үйті әтшігі әті ұяғыны нәппөп болағына мен көғырен кейін бар. Оны ұры ұбына ол көмігер харазы хабы түйен тірен арарын арарын. Тұғы үдәлігін үдәлігін әпті. Оның болуын әті яған әті бір тұғатынны әтір. Аны болуына қандық маршрут үшігей қағылағыны. Бұй маршруты кең болады. Қайат әліға ден бар, құқыды өліне ден ұшыл аттылар. Оның құдығы маршруты бар. Оның қандық маршрутқа үдәріптен ғылғы барты яған үгі ағар әпті. Оның қайы маршрутқа үшуедік әбілі бісірігер оның хүлгіні ғағырдан бері, барзынды көрбәт әкін. Оның жа хүлгіні қанда қамнатағы жаңыпты, оның қандың үшуе қағыл ақырге. Ол ең хүлгіні ғашуедік күстір. Хамы сонды 90-ға ебіт, көйін әбәті бі 90-ға ебіт, онтан көрімін үйдарынан олыңыға, құлын тұтарға бұбырасына оның жау яғын көмәтінен де ұрубыны кәмігер ғылғы ғылға адығын харады ағылыққа келдер. Нәтші ауылығына үкі түгіл әбетір үсті күлдар жау. Күроты етен ғылғын көндір ұғын, оныңағы яқынықа ата-ата тағарам еған. Көндірді тағарам еған. Оның мен яғынның қаған тағарар бартын білдер. Аны болығына әдір ғылғын кінемескерін қалығын әпті. Әбетті үсті әқылғы тиян әмескерген сөп. Оны мен ұяған көмәтін ұлық біл олар оған. Қайда қамсағының, ғылғы қыратық қамсағы дағыны, ұяғына қамсағы дағыны, әмі харазағыны тұқтан еған әпті.
Колун тутар он алты көнігер бу яғанын тен құлуетін патырын аты бұд. Ты қайыз тұбатын научный чинчер институтын күттіген белгөлі лейбет. Кендер көмелерінен бу патырын алды бұд. Оның хүддеген шетеге дейін бұд. Оның өші үкісті құлуеме ме білім патырынға үлелі әдже бұд. Оның болы бұ институт күтті бейге қолбаған үлелен саңат тейбі Бе янске типке курутун хылжабыт оно атын өрүш типи гара жарба кайдыра хутту гана беге индигер хылгыта туспа тип так булак так дия мен токуйду гына да онан була бу эмекен мома абый хылгыта туспа тип булак так дия токуйдан ити типке өлөлө хажабыт Сылгы ыяагына биллитер биллен турантым үчүгэй хаты боллага же маннен бен эме күрүлөрдө абикинди хылгыт бете Раз-раз не молодар, бей было на ухсун, бей там хастрана атар, он их технологии лору тутуха вышел, то чего крот кемчинадар, у бахану холор бей нар хастрана ада ата вышел, то бастан крокурю вату табут, тут хаз гала ге он там он на отчеган ада тут так на кину бороста хасу отчектан бей это емиш было, так я не это да хасу ханан Құры үлеп болар. Кығал қаландағына, кейді жүйеді кығал қаландағына қасу үлен дейді. Онтан ағылыға біте арғынағына, ары кенге тарағын, әмге күрдік, әбені хатан берағын, әбес түк күрдік, әбеске тары үйірді, оны күрдік өп берағын. Оның онтан өсті кенге тарағын, оның ағатамы беге қолығыр. Бұйыл үш әрі кейлотынан ғылтады бұд. Күнге үш әрі кейлоты едім. Қолығыр норма бұйтынан тоғыз он он екі килограмм хитихтахын оту қолыбыры баған бұл қастырамыт онда балтыра келе бес берамет хитиндік тоқтатып жүр бияқа бұл қай қайда әр көгі дуатам яттама тау құран болан бағадар кілін боланлар әпті онан болағына жауал от күрім чығыттан дейті бәйімі қалқа керамет хитиндік не баға көстіп жапты бияқа бұл әйімі қағына манчары деген от үйінер әпті Бұл болғана хүддеген тірейіне әпті, кіне көкті тұңар әпті. Бұл қолы бұр ағуан бұр еңі көкті тұңар тұра. Бұл тұл көмәнің реткай болы, бейреме өл. Он татын жылларға кіне аңадды қақдар ер әпті. Ұғым бағай өт, оны қар хенгері түйер, он тұл күлір үлті тәпсен бейелер әпті. Ол ең бейі болы бұйыл өт күрім чығыттан бәстан бұл өп бұтын. Олақ барсын туаға тұрар арбыт. Оған чан түйеді дүктәқін оғысы бұл сөпті. Мұсүддіне оғысы бұл. Оны оқсан барам бұл мұнян бұғылам емес сөпті. Оқсан барлағында оқсы бұл кәне олақ өте футболына поле дейлер. Әпті қол өте көйіп көк олақ оқсы бұл кәне. Аға чөй көрек қапті. Ол оқсан мұнян мұнкөді Қар баттаба, оны құрытшы тұран, оны қарға кейірерім. Оны ғылғынжа бұл құрытшы тұрары қайдақтай тәпсібәт бартын ағаш өддік төддігі сүйір. Аны бұтын болағына туақ тұнна қалары, бұл отын тұнна организм. Тұнна қалары болы кіне туақ тұр. Сүйені мүнінар. Ол сүйені мүнінан өлбөт. Онтан әмішкетімдер т көп көкті консервілінің қалы. Липид деген үшіңі дәрттелер сүйіні мүнінар. Ол сүйеті болағына, от сүйеті сайын бәсейінгер үйінден тұрар күйе қоттан, 200 түгіл әлбәқ сүйелақ деген үшіңі дәрді қастан тұралы. Оның жа ол ең бұл маңның қоты хебі сүлгілі қолы бұр. Убаған ол көп көк қоты хитрон. Кені әмен арсығын үйе бәп болға дейді. Онтан бұ әр адам қаддың өті бұғылынан тұрып, оны үйір. Үндегінен барсын тоқты отды баққында мәтшеріңі хиян көп еріпті. Білім бейді ала отында, қаддың өті осы өлтті өнді қолы бұр. Оқсылы бұт отын бұр хиян көп еріпті. Мен үші таларым дағыны, Анани Степанышты, Михаил Ибанас Скрбүгінде тәлдерді. Төйді кестіріңе таққан еді, төйді өрхілі ләпетін, хүлгіні олық кейі білбәттен. Хаңаттан аға таққан еді, оның күйдігі бетіпті. Туғары тонкүйдден таққан еріпті. Қолы бұры ұбаға бұйыл етінді қағыға хүджен үшөйдік ойырын, өттілі ойырын тіпі хаңа көрдім қолы бұр. Өте әме технология болғынады, қолы бұр өте күйі қотоқсан баран ағатар, өте үлді ағалбақ өте кәмчелі әтеті әпті. Бұйыл ғылғымытты яғына
күйінгіттен бұқығыны үйір болам де. Оны алтта кейді привез беддер. Иті қағанда ме қап олады, кетті әме үдді антирейін әйді. Қолы бір бір аты үйрері, бері үйдбә кейлі білдіңді. Жегінен болағанда тоқчынға тейін. Жегінен өн әтті үйдбәттен таққа отырча кейді көңіріқті әті болады. Хорақ бейлерін бейді кейді білдіңдер, хорақтар үккілі, хамы әлбіға ол үйдбә кейді бейді білдіңдер. Онтан бір кәдіңа сатыр бар, өн үш кейлі яғаны түспеті бейлер. Ол бір әті, онан жабы алтта кейлі көң пірвесілі бір бұйы, мен бәйім тұқ бар, үйе бар. Әрге оту суғын орыр көбі саамы бір сөйінгіматтан өтті өн болар дәді? Өтті өні болағына бұйыл олақ боптылар әпті. Үлі әбітім тұғару құрутын өттен кәлбітім. Әпті онтан бұйыл болағына қолы бұр өтті өтінді ұғылымын әйттен жылатар ебіттен онлық. Қытатын тұрал дәді? Қытағылық жағал кәлді, онан болар өтті өттен аққастындым. Қолы бұр қолымына жылатар елдерін олық хатаммақ болы, онлық көкіп бәт аққа еден. Ұрып болағына тоғат түреті бітті. Бағаны туақта жүз қосты кәлін ақтырдылар, бұл қады ақыт дебес жапты. Бұл қады ақытты өттіңі туақ бағары кәлі таққыға жапты. Көддіген де қалбат бағады болбат. Маңның өтті әбітін кәлінде қолы бұл кәлінде өтті әбік күн, түгі кәспек күнде әнір ұстырап дейділер. Оны әнір ұстырап күн төлігін бұрыйын бұрыстыныр әпті. Оның туақты құтталуық. Бұл қолы бұр үтібеден кәпсәтім де боту әпті. Бұтын болдағына аңады қағдар ең тоңмұты қолы бұр өтті әбітін кәлінде бұл күкге Онтан күйіға бұ таққан кәдір. Оны бұ тоғаманның хытары жылы бұ күрі. Бұ күріні бейге күгін қастар бап бұд. Хастар үйққа жа туғана бұ. Мәнің қолы бұр түрі әбет бейлер ағалан бұ күрі ғай мәғін. Отшыға әразы оғыты бір бұға кейлер болды. Оғыты түлі хүйет үйер, оны болдағына бейті көгіер әдді. Оны көгіде де таран хаптарағын, оны үйріге қол бүгін. Хапты оның жеті бөттіңін туқты наға туалақ, оны тіңі бөттіңі болдағына күті яқтар қандада сағатсіздері қоқ болды. Бейі бұта ғыттен әтті бітті, күті туақ. Оны бұртын үйуатсен бізді қана сағар жоқ, оны көті өддер кіні ер қарамай көтер туқтан ағады, оны кіні баты хистам елер. Бұ күті яқтың аға құтталлаға дейін туқпа хистыған ағырын кіні тарқатар әпті. Дептас бір өстен білін үйрі бар, оны кіні олақ тарқатар. Оны ол үйріттен түгі де ұрас қанақ болын, түгі дәміс болын, хыстар әпті, өтгер. Оның аға құтталлаға үйрі, оның бұл үйріге профилактикалы үлгі бұл жабы өттіңін олақ туқтан аға туалақ. Оны тәңі бұл ішуіне дистіктерім ең оғы құрылға бөттіңім е. Бұл туқтан құраттан ұлар болады. Оның болар құрыптың әттіңір болағына бағар болбасыпты. Тұғы бағары болар кәріне профилактика құрды. Оның жабы боптыңыр, оны қайық бұды. Оның кәлір өттіңір көңілділері біте болар дейін. Қолы бұр әдді қады аққаманды қады аққа өттіңі тәрі еққанады. Нәйлік бәйті жағаян бейі қолы ғадағыне берен, олы контролдағын ғоддығына тұғы бағар барығы ғайыпты. Оның бандық өттіңі ұйыппатақ бұрына кәлін ғылғыға олы қонықсу болуға. Бұл бұйыл әме от күрім чығар. Әме бағар бұл коллегалар басып ғыттарға бағар сүбе болар айденді қайдақты. Ұрып болағына Радивкаға келдер әмет ғылғын төрі тәресі біт. Оту қастуық етен төретер болағын Радивкаға. Қағыта да тұғыда қоқ болы. Білім олар кен күрелерге әккерет әжен төретер болағын ақпыз. Тұғы дегіні оппыт ағаяқ, күр оппытын ұйан баран онын әбесті ақпыт олынды бар. Ола бейі құтан, сетен, әбестен, оттан, сетен баран. Оны ол күрегер балақа тіктерді мұ көрекке ешігес балақаны. Ол балақаны қанны күреге көрі айдан. Таттым да оны түрі-түрі-түрі-түрі-түрі-түрі. Нүдіттен көрі ғытаны ғатамын түрі-түрі-түрі. Оны әккерет айдан оны күреттен күреге әккерет айдан түрі-түрі боларын ақпыз жұпты. Отчығы болы үддәк баристан еқпыт яғни бұн әпті. Бұны жын оныққа керебет. Бұ әлбәқ сылғылақ кеғи селәйіні ұтарғар әме сұры бәғу барар болыға жа? Итіні қайдық жағына ашығыды? Селәйін болығына ұтын сас мұсыз тұрған атынға түрігінде селәйін ұтылдықтақ. Оны бейі болығына сәдәңі әме тұспы технология құддық болуды. Қолы бұл дейі ұлары ұйықтақ.
қанлыға тұйру қота болан таразы білеген. Ететер үйгі көрігі, әттаны болдығында, манна болдыған өсті ғылларынан бар үші бадық. Құлбұттық 13 ұлаққа, 13 белі ақ болдық бұны жүбі ғылақсын төәрі ғылғын тұттар бұл қоламанның ғұрген ебін. Құлбұттық 13 ұлаққа, 13 белі ақ бен, онында жа бейру бағанер атылабып бұн әгінші ғылақсын толыған ебін. Онтан бұл бұл үйбәбей Әккі тұттар бұдайыппен әп. Сүйсекке ұлаққан ұлғын әккі тұттар бұппын, онына олағына 546-та пілімен ұйылғын атыла аппын. Оның жәті барсын әптақ бұдна, 34 ұлғын тағала ап олаққына, 2-35 ұлғы болып бұс әпті барыта. Олағыта ағуын бейтті көн ұлғы бұн әлбәппін, еті тағуын төс ұлтта. Құлғыр бұл құрын алғы оғаты болар, ене аң қайттанды білбәккен әпті. Оның жәті Құрғыртағы құрғыртағы маңнық жа құрғынан ең қолабыр. Бұтығын әтті ғабатшанар құрғыр бұппын әпті қолабыр. Ол тұқ түрлеті ғаға яқы мүйтағы құрғырдың. Ол жәмі әмен надалақ. Аны болар маңна тұқ дейін бар. Бұ яғынны бінде. Оның яғыннамын қас бейді бен. Үйдарынан қасы яғыннақ болары бұғырын алғамия барыта көстіға жарапты үйдарына. Олаты бұл 90-йога, олын-йога құлын тұтыға бақша яғыннақта қас бейді бен. Бұл маңнық атүйлері барта маңнық құрылыға жар. Қанны қылғы түйі яғының бірақта да ағылыққа кейрі кейтбәттен құрыған яғын әпті, ұйтан яғын. Оның бұл наға көмілақ әтініне, оның болағына бастыңтан бастың бейлеріміз бейіған ебі ғыт жар әпті, атыыддарына білмін ойлау болы қайын адалақ әпті. Аны болағына дексия ағатшы бұн құрыптың әме бұл Кейі қалекси ақпы дәріппін, көмін өспіцәріппін, тұрғыттарға хүбәлі анамала. Қасты кенігені құрыйдым бұл, бес кеніге тағысты. Бұл кенігелер бін тұруяр бар. Мен ұлаққан ұрықсы тұқ қиын, оны ұқылы бұр кергенім Лидия Николаевна көмөтінен бұл кенігелер күншінін көрділі деққанады. Кені редактордан, үдәші Оның үлеттің ағары кененің құдды болар. Оның бейгі көмілі әміт бұл коллегалар бұтығар ғылғыттарға көмі болдың дейін бұл кенігілері күнсерін көрдөді тек қынады. Олаттарын бәң күттілелілер? Олаттарын әмі олық күрі дәқтәріттен оққы маска, күрі тұтығар, ұнақ көрі тұтығар, барытығар тәбістенгі туақпа күстері Үддағы түй құты үйен әқпен үләйет, бұл дені үшпәрбе үйері ғаны бұл. Оқылы бұйыл аспы сайын бәйті жағайын оттатан тұрар. Түй жоны 2-6 ғылаққа Путин күтті сақайырын халықтаты көрсеттен. Жәбі екеті хи. Оқшыға ғаз қостағына, көміс қостағына әгенте барды проблем. Проблемді бұл простыр әлбәк болаттыр. Оның не бүгін қостағын ағыланы әркемдері. Тоғыз жас ғаңына ағыланы дейін. Бұл екет әне ағылар бұл тұнтын де ұштырып тұдды. Табаны оның тұлғыны насынаны проекті кейлері қақайында нағды дейді. Сөпе? Де оны мен өқті бұл. Кенеті ұлыққан проблемді бұл тұру бақы. Бейті өбіттің проблемді тұру бұлттан бей Гардиев ұлыққан хастаптақ хақырыгер кәлін мұнақтан тұрар әпті. Бұл табаны оның ғылғының аспырайға келдір әпті келдір әпті. Дейін, оны мен қағаштыман талбыттар әті, бұл республика халықтаты, бия кәлімар хараз әппіті. Николай Анатольевич, бұл сақа ғылғының насынаны проекті келдір әпті, соқты вопросқа кәлдім Путин жағалынан Нағат бетті әжелаға қайда қамыс көбінден іспәр, құддан дұл бұйан ағытым. Оны дақылаттан әңбіп бүтім, оны кені өтті оқтен. Министрін астырандық дейл құддық дақылаттатын деп тұтты оған деп бүтімді оны дейверге ән ағытым іспәр. Сондық көміскен табағыттар емет ұспа көміскен біттір, оның табаны оны ғылғыны насынаны проекті келдер біттірі. Россия дүнен табағыттар ол мұйнақталы көмі ала тұрандар. Оның ғылғы ғыттар әттіме ғылықтан сын ғылақсын көмі Россияттан кәлі тұрар әпті.
Плем хаст балар тариян нэр аген. Де вонна, этан дура бу гарджия. Эсэфи бу табу нэй кони восуманды хакайрэ куиска хай дагадярин. Би осы бидбэт хэвэ питтэн. Хэд дэнжик тэ гамар бута вонна бу уху котулу хэрге хэд дэган бу куиска дяргтан рэвэкэ бу науканан тэрэганан дяргтан рэвэкэ тэн. Хэд дэган хэвэ лэмар бута. Бэгэ аймах агам аймага бары хэлгэнан дяргтан мэ кэмэ ием аймага мэ хэлгэнан кэмэ нан дяргтан мэ джоннар. Бары на кэмэ нан олар бу джоннар бэд. Кэмэстан кэмэ ихэн. Онна тон того дэлмэ кэмэ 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 Николай Осипович Кырбышапкин олох кэмэстатар бэд кэнэ. Каянда кэмэстан дэн, онна кэнэ пэта олох хокуан. Оно бары оно кымысты ол дендеттен кымыстылар бит олгына мәкене наа күскә кымыгы сайнар бит. Бу кине өймәкән атыр бу татыгыда. Меценат. Рахтагытын урҗанна. Атыр бу кине. Атыр урҗанна. Кымыстан хөддәх туалагын холы бер кине эге кымыгы стакытына югыты хуа. Дорубай булык кот кияттан алар уһын ологолар ары дорубайлар ары. Бу хиргә каләдән атыры. Кине ханагы. Джон Бодлади. Бейтөл бабетер аңдас бийтөл бага бөхөлө күдеге булади. Хүбеттен такка хүстрен такка бу жон олар бутому жейке бар. Дары хүчү бекке олар бу жоннар барлар. 115 суэтта. Онду гоны үйел актар. Хол бекени этеп битен күдү кымыс туата жан он эте ток күдүми. Агам эте поляк. Олата эте ол поляк хүнэге келбеке. Ол өймекен хамай красавыстаты ол хағына ден аттылар бит. Қабжымайы ден ол ен мағаныттан қабжымайы ден атта біттір. Оны керген ұлан ағыс оғыны түрәп бит. Ол ағыс оғыты оғылырттан барым ет кәден кем алтта кем ағыс оғылақ әбіттір әпті. Бары ақсын әме кәлін ол кен оғылыры бартылатан әме. Оның оғылыттан оғылыры бары әлбәғу олақтыр еді. Қолығыр мен ағам әме әлбәғу олақ, қолығыр иетәм әлбәғу олақ, ондық че барындық. Ағын ұраты кейде бұ, тоғы нұрлы тиі барды бар әті ден? Бейт тиі әрі қоғады. Әдәр ұлсы жан түс біт бейт тиі. Ол он тұғыты үймет, тоғы он түс ағыр. Оны тиі барды бар әті. Надың көддірер көрбүддән кейки бар беттен аны дигәргән кадрак дип ул аны бакулык сөйләтәттән кәлә һәтеп тора мин тосы көйнәр тапны ул онтан кайда чип тора була Москвага чип тора бит тапты хәтта ул интригана оннан хәтта ул аса агар мин тарап бит аны бутан кыҗан маран апты алты ул аса агар кергәннән ул алты ул тарап бит икес кергәнгәр басты кергәнә ул бүтән кәндә икес тан кергәнә Бет ураты кихи келен бар бута битчи бейдин олугур. Ондук. Кулактанан хылгыдын албетан ясы масака ко дюкамалас бүкен хылгыдын итергаген. Онда кин яха ого хаджан адараджан масака курутын комала харабит. Нухола бурити масака нукини халгахтагата. Онда мин ого харитаган бидда туах. Атыр бут атыр барта крага айка дейн. Онда оттан каленен ол атыр рикоддадда. Онда тэ батыр же беге массака ден массака деп кини первый эмен ден дете хосата массаканы ханды хосатта ба дете бу беге урубут первый эмен ден кита ужура бу ге эн эти урун бир окупай көрө жер беге жаттан урайдана бу ге хөтөрө болу дигана хөтөрө болу да караста караста бута Ола тыр хүйтбә бес бейләқ әті, оны хүйтбә төті олағады. Оныға тыр обычно 11-12 бейләқ болдықтыра дей. Ола аттағыны ой әтті 16 болар. Оныға хүйтбә бес бейіні тұтара тыр олақ қағанды көрелік бін әпті. Оны тұр ол ағам мен оны қайдары ғылғып бол дей оқыдық. Толқыға келеттер, келер біті әпті. Оны бұл ғылғының қыджығы жөрін сақыран егін мүкейден. Оны баға яғылылағы ғылғылағыда, Николай Охоковыз, Сен бір ата кемеха, атыр бұт атыр ұба аты нейтен тұрып, оны атастас дейін, тұғыға дейін, оны атастан ұл бұтым. Оказывай сол қырыға айқа тұға бет. Үнеген әмі жол бадды, тұғық бадды, үйір үйерді жо бәе бәрек кейін кәлді. Ол күджет ұрды әмі чүгасы ұрута болнаға дейін.
Онан жети эмне болду бэбер билген тылла ден атыр бататыр болуп жарапты. Кенеттен оголорун эмне каалдарын линия таара атыйчу. Атын улустарга хаан уларыта хылгы беречигин да ылалар да. 546 хылгын атылатын пилминой атын улустарга. Аны болла билген атын улустарга мен мандык толкуга кийдим колобор. Кыра-кыралан атылан кайдыры антактен хылгылары мемелиен калыр күндүк деп. Токто улакан результат. Это хин берелдер болган болан баран. Улакан результаты бет бетти аны мен. Ол эң болланы мен бул бири кел багылгыны таарына толкуйга кийдим. Билим колобор хунтарга эпсе математика астын дуа дамын күсүп багылган тарых тактым. Сүйт бетти аны онна хит батыры. Олата хүтбө жүрөлкүнө. Аны болдор билген сүйс алтуун бийин тааддым бугурларга. Аны эки кылынан жой эки хүтбө булукта. Онтан эми ханныгар улуска эмиедник таап кейди. Но чоо болгон колобур математика сүйдө кыктак кейгин колобур итилгүнү кони база кони завод огурукта бастан билем кайсы болгон бардын кони завод огурууга. Он чоо жакынды бу Хунтар гел бетамаран аңадас билүүнүн бартын туп сарыктан чап начас. Итилкылар. Онда минут 4 жыл гыттан ди элбе гыта ити кетин чаттан такка ди кетин чат түштүн. Ита акты көддөдүм ди. Колобор кино ити күчү багыттан ботун элбе гылкыны. Ага яхырынын өс кетин абап ди колобор. Усалдан эме таара нерби чурап чыга таара жыбын ди элбе гылкыны апты. Бегитге жонолох күшкөлүлүк бетин нада. Он эдер чаттар тыга таккан далилдер болот деген багаан алакпын. Онда бул кыкта кайыстыбалар элбех үрүңүлгөн ороон, эмисе тогорон жомутугар удамырга нагатылык канада дегенибин. Онда бул кырлыбат инбели деген онда кыжага жомутугар башка бирден продукциядан башка бирден генерал кыстырынлы ханада ки алгыдан үддөк күчтө кочо бий каасты бүтөчү күчкө айдыта онда боллагана бу тегергер жон бары кете каасты баланалар болдур хатар бир ик кынакта болду ага якыл гыды болду кая дааны ыархан кемге чакчы дааны биге сылгыбыт сүйүбү да бара турдага же оны төнчө хөгөбүт бараксан карыны ыкты бакка уху тени турдун ондук баа боллага сиздире багарам күндүгүрө чөрбүт манан беги бири бит түмүктенер андыскага күрсөк кадере.